Governu Timor-Leste komprometidu ba dezenvolvimentu kooperasaun iha área jestaun rekursu minerais no enerjétiku ho Ilha Salomão liuhosi misaun G7+. Deklarasaun ne'e hato'o husi Ministru Petróleu no Rekursu Minerais Francisco Monteiro no Sekretáriu Jerál G7+, Helder da Costa, hafoin lidera delegasaun Timor-Leste ba misaun G7+, hala'o enkontru ho Ministru Negósiu Estranjeiru Ilha Salomão, Peter Chanel Agovaka, ho Ministru Minerais, Enerjia no Eletrifikasaun Rurál, Derek Rawcliffe Manuari, tersa semana ne'e iha kapitál Honiara, Ilha Salomão. Ita iha oportunidade hasoru kedas Ministru Negósius Estranjeirus, hodi fó biban ba ita atu bele troka hanoin katak intensaun no objetivus prinsipais saida maka misaun ida-ne'e no mós iha kontestu fahe esperiénsia iha rekursus naturais nian ne'e, saida maka pasus konkretus saida maka ita hanoin hela para atu bele propoin hodi nasaun rua ne'e liuhusi ninia ministérius relevantes bele halo iha tempu sira ba oin nian. Ne'e mós, hanesan foin daudaun ita foin fila husi hasoru ida ho Ministru ne'ebé toma konta ba rekursus naturais nian, jadi ba área minerais nian, ne'ebé mós nia ohin dehan katak iha departamentu, ministériu ne'e mós kona-ba área petróleu nian, i ke futuramente, iha futuru, atu mós haree took oinsá maka karik interese ita bele mós troka meius balu iha setór petróleu. Ami hasoru Ministru Negósius Estranjeirus pesoalmente, iha ninia gabinete, hodi trasa planu de traballu kona-ba ninia lideransa. I ohin ami mós ko'alia kona-ba potensialidade grupu G7+ nian, atu muda ita-nia narrativa husi país ida ke pós-konflitu, foka liu ba ita-nia dezenvolvimentu, liuliu ita-nia rekursus naturais. Atu estabelese, inglés karik bolu dehan Mineral Wealth Fund, ne'ebé rai G7+ ne'e riku iha rekursus naturais, portantu, ida-ne'e sei sai hanesan pontu de partida ida husi G7+. Atu informa mós ba audiénsia katak aban ami sei hasoru Primeiru-Ministru Solomon Islands, atu entrega mós karta ofisiál ida husi ita-nia Na'i Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé nia hakerek ona karta ne'e ba 19 xefes do Estado, xefes do Governo iha grupu G7+ nian, eskluindu Timor-Leste, tanba nia mak hakerek na kualidade hanesan Primeiru-Ministru, no mós pesoa eminente, i husu ba xefe Estadu, xefe governu do G7+ nian, para atu tau matan ba ita-nia rekursus naturais, hodi nune'e ita bele kapitaliza, ita bele extrai, ita bele esplora ita-nia rekursus naturais ba benefísiu sidadaun G7+ nian. I inisiativa lubuk ida mak señór Primeiru-Ministru husu ba ita-nia Estadu membru G7+ nian, para atu bele fó sira-nia apoiu polítiku kona-ba inisiativa ida-ne'e, i ba longu prazu sei estabelese Mineral Wealth Fund, sei mós iha posibilidade de estabelese G7 Plus Investment Bank, ne'ebé bele hodi fasilita dezenvolvimentu iha ita-nia rai-laran, iha grupu G7+ nian. Tanba ne'e ohin ami hasoru ministru nia omólogu, ministru kona-ba mina, kona-ba iha Solomon Islands, sira apresia tebes ho inisiativa ida-ne'e, i Solomon Islands espresa ona sira-nia prontidaun atu servisu hamutuk, fahe esperiénsia ba malu, tanba ne'e mak aban iha workshop ne'e, ita sei fahe esperiénsia ba malu, Timor-Leste iha oportunidade fó ita-nia perspetiva, i sira mós sei aprezenta sira-nia dezafius hotu-hotu, hodi ita bele partilla esperiénsia. Últimu pontu, hakarak hatete ba ita-boot sira katak, hodi ne'e saida mak ita sai husi ne'e. Ita sei, ita estabelese lasu, relasoens bilaterais entre Timor-Leste ho Solomon Islands, na kualidade hanesan país rua ne'ebé pertense ba membru G7+ nian. Ida-ne'e mak misaun ne'ebé agora daudaun hala'o. Delegasaun Timor-Leste ne'ebé kompostu husi ema na'in 23 ne'e, lidera husi Ministru Francisco Monteiro, no sei estadia iha Illa Salomão durante loron lima no sei fila hikas ba Timor-Leste iha loron 11 fulan Jullu tinan 2025. Excellency, now.